pla mĕt wa anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung kơ tơlơi ră ruai kơ bruă ƀôn sang, lĕ kơ bruă kơđi čar, ră anai kơmơi ƀuh lu mơ̆ng tơlơi gun tat, mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông mĕt wa khŏm trŭn ƀôn sang ta. Anŭn yơh tơlơi anai mĕt wa, ta anăm pơmĭn ôh kơnang pô dih, ƀôdah kơnang pô anai. Anai ñu abih bang kơ ƀuh lĕ, tui tơña kơmơi hiư̆m pă anai ƀiăt, hiư̆m pă anai wa, hiư̆m pă anai ƀuôn. Kơ tơlơi bruă tơpul anai hiư̆m pă ñu tơpul dih hiư̆m ƀơi. Tui ih hmư̆ lăng, tui kâo hmư̆ lăng, tơ ñu hiăp tơ ƀu djơ̆ ƀu ôh. Đa tơpul anai ƀu ƀuh bruă ngă ôh. Anŭn ñu tơtai ƀôn sang. Yua anŭn kơmơi kâo pô ayŏng adơi mĕt wa, ană mơnuih plơi pla, ră anai lĕ kơmơi dŏ tŏng krah lan. Kơmơi ƀu djơ̆ dŏ pơ anih Liên Hiệp Quốc tơ ôh. Kơmơi lĕ jing dŏ anih čar Thái Lan. Samơ̆ kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing djăp anih. Čar Mi kơmơi mă mơ̆n, Việt Nam kơmơi mă, djăp tar ƀar kơmơi mă sa đôč yơh, samơ̆ pơdah lĕ mơ̆ng kơñăm kơ bruă ƀôn sang Dega ta pô đôč. Pơ bruă čar Mi lĕ hmâo tơlơi rŭng tơlơi blah ngă anai dih, kơmơi pơdah ôh bruă gơ̆ jơlan pô čar gơ̆, wơ̆t čar Thái anŭn mơsĕ mơ̆n. Čar Thái hmâo tơlơi rŭng tơ mơ̆n. Ñu blah čar dih pla anŭn kơmơi ƀu hmâo, ƀu hmâo pơdah dih ôh kơ bruă anŭn. Yua kơ lĕ kơmơi lĕ mơnuih dŏ čih anih čar arăng. Yuan pia lánh nạn. Anai ƀôn sang. Hmâo mơi dưi pơdah, hmâo mơi ƀu dưi pơdah ôh. Yua kơ lĕ kơmơi lŏ ruai tơ anŭn, yua dah kiăng mơ̆ng tơlơi phiăn. Rĭm čar khŏm hmâo tơlơi phiăn. Ƀu djơ̆ ih dŏ čar anai, pơdŏng čar dih, dŏ čar dih, pơdŏng čar dih hmâo. Ih đuaĭ mơ̆ng pă, ih khŏm pơdah kơ čar ih anŭn yơh. Hăng tơlơi găl. Đa lu ayŏng adơi plơi pla tơña lĕ, yua kơ lĕ ƀing ih ƀu pơdah hă. Čar Thái ñu rŭng hăng Campuchia, hiư̆m pă ih ƀuh. Ƀuh ih pơdah. Anŭn yơh, pap ñe mĕt wa ih ƀôn sang, tơlơi pơdah lĕ hmâo mơ̆ kơmơi ruai mơ̆ng bruă čar Thái lĕ ñu liên quan hăng Việt Nam kơmơi ruai. Campuchia lĕ ñu liên quan hăng Việt Nam kơmơi ruai. Pơ Thái kơ anai hmâo liên quan Việt Nam kơ kơmơi hmâo ruai lĕ. Kơ hăng Campuchia anŭn bruă kơ. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn tơlơi pơhing kơmơi mă mơi ruah mơ̆n. Đa lĕ hiư̆m lĕ đài Á Châu ñu dưi mă, đài Hoa Kỳ ñu dưi mă. Đài Á Châu lĕ, đài Hoa Kỳ lĕ, čar arăng lĕ. Đài Á Châu lĕ, đài Hoa Kỳ lĕ, ñu hmâo tơlơi rơngai lĕ, ñu mĕt wa, ñu phara hăng tơlơi pơdah, tơlơi pơhing lĕ. Tơ kơmơi dŏ čar Mi, dih mơsĕ mơi truh čar Mi anŭn. Djăp anŭn mơi pơdah. Wơ̆t tơlơi čar Prăng čar dih mơi pơdah biă. Yua dah hmâo rơngai lĕ jing. Pơ anai lĕ mơi jing mơnuih Yuan yâo lánh nạn. Bruă mơi dưi ngă, mơi nao tui ƀai mơi dưi pơdah dưi. Yua dah mơi dŏ anih anai lĕ mơi gum pô dih, pơđĭ pô anai, pơtrŭn pô dih ôh. Mơi dŏ tŏng yŏng đôč. Pơ bruă ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta lĕ, ta kơñăm hơnai lĕ rŏh ta Yuan. Ƀu djơ̆ rŏh ta Mi, ƀu djơ̆ rŏh ta Thái, ƀu djơ̆ rŏh ta Kur ôh. Yua anŭn pă mơi nao, pă mơi dŏ, mơi mơđung nanao. Kơ tơlơi soh sat Yuan, laih lŏn ala Yuan mă, laih tơm kơnung djuai Dega ta, Yuan prai mơi mơđung anŭn ƀă. Mơi ruai mơ̆ kơ čar arăng anai lĕ dah ñu lĕ ñu pơhiăp djơ̆ kơ lŏn čar Việt Nam. Laih tơjơ̆ Campuchia, anŭn mơi ruai, mơi ruai tơlơi čun ƀu ƀuh hmâo tŏng ten mơsĕ hăng lŏn čar ta ruai tơlơi Yuan ngă sat ta anŭn ôh. Anŭn ƀă. Laih dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ta đa dŏ pơ Mi dih ñu. Ta tơña rai kơmơi dơ̆ng, hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Bruă tơpul dih lĕ, ƀôdah tơpul anai. Đa lĕ mơi ƀu kiăng ôh tơpul tơ ñu khủng bố lah. Tơl kâo dŏ, tơl kâo dŏ ƀu mĭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Khủng bố tơdah lĕ khủng bố, lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ. Kơ pơnah kiăng rơngai ƀu kơ lơi. Tơdah rơngai ăt ta mơ̆ gơ̆, anai yơh. Hiư̆m pă lĕ. Lui Yuan wai lĕ ta khủng bố, dang ta pô lĕ khủng bố ta mơ̆. Anŭn kâo ƀuh tơlơi rơngot mơ̆ kơ ană ƀôn sang Dega ta tơlơi krŭ hiư̆m pă. Tha kơ drơi mơ̆, kăn thâo krăn. Anŭn kâo hmâo tơña kơ lĕ ñu ôh wa. Anŭn kâo lĕ kơ ñu, miet ah. Arăng dŏ pơ Mi, arăng khŏm hrăm tơlơi phiăn Mi, ta thâo. Hiư̆m pă tơlơi phiăn Mi. Lu ih hrăm mơ̆ng anŭn. Ƀu djơ̆ ih hrăm sa tơlơi phiăn ih đĭ dêh. Ƀu djơ̆ ih hrăm sa tơlơi phiăn ih rŏk hlian ôh. Ih hrăm mơ̆ng tơlơi phiăn lŏn čar ñu kơ̆t ñu čang. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu kơ̆t ñu ngă tui ih dŏ lŏn čar Việt Nam. Ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn hiến pháp Việt Nam. Tơlơi phiăn, Yuan pia hiến pháp. Hiến pháp kơ ñu ngă. Hơdôm ta tơlơi phiăn. Hiến pháp lĕ ñu pơtrŭn kơ tơlơi bộ luật tư pháp. Tư pháp lĕ ñu pơtrŭn lĕ kơ tơlơi ñu yap bộ luật hình sự. Anŭn yơh. Anai tơdah ta dŏ čar Mi, ih thâo mơ̆n. Ih thâo tơlơi phiăn Mi, hiến pháp Mi, mơ̆ng anŭn ñu hmâo bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Anŭn yơh. Bộ luật dân sự ñu hmâo mơ̆n, bộ luật tố tụng ñu hmâo mơ̆n. Lu. Ta khŏm lăng anai kah, ta đuaĭ tránh, ta đuaĭ weh đuaĭ kơ tơlơi soh sat ƀơi lŏn ala yua kah, kiăng tấn công kơ ta pô. Tơdah ta ƀu thâo ôh, ta hrăm ôh, kâo thâo tơlơi Mi anai, kâo dŏ tơlơi Mi, kâo hrăm mă tơlơi phiăn đĭ teh, đĭ teh. Kâo hrăm tơlơi phiăn ta mă bruă đĭ anai, kâo hrăm tơlơi phiăn ôh, tơjăp đĭ mơ̆. Tơdah ta kơnơ̆ng kiăng thâo anŭn, tañ tăm anai ta rơkuh. Ta lĕ tơlơi plư arăng. Tơlơi phiăn Mi, thâo tơlơi phiăn Mi. Mơ̆ tŭ ñu, ih đĭ, ih kiăng nao pơ sang arăng. Ih ƀu hmâo điện hlâo ôh, ih ƀu hmâo iâu hlâo ôh. Ih nao, ih nao pŏk amăng arăng pơnah djai đôč, ih hmâo tơlơi soh. Kah đa sang juăt mơ̆n. Ñu khŏm iâu hlâo mơ̆n. Anŭn tơlơi phiăn. Ƀu yơh. Kơ ta ƀu kiăng hrăm ôh tơlơi phiăn ñu hiư̆m pă. Yua anŭn kơ abih bang bruă đĭ čar anai abih bang kar kaĭ mơ̆n. Brơi thâo pơñen. Đa lĕ mŭt mă hĭ, đa lĕ ƀing dih yơh khủng bố. Mơi anai hmâo khủng bố anai, mơi anai nao tơpul đaŏ đĭ lĕ mơi. Mơi kơnơ̆ng đaŏ hăng tơlơi gum gôp, Mi ủng hộ mă tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ arăng ƀu ủng hộ, abih bang arăng ủng hộ tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn ủng hộ bruă anai hă? Sui yơh. Mă mơ̆ng thŭn 2001 dih. Arăng thâo krăn. Truh anai hiư̆m pă. Djai tui, krư̆ tui, čăm ƀing tui, ngă sat đuaĭ rah rap, ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh yơh. Anŭn nhân quyền tôn giáo ih anŭn. Djơ̆ ta lĕ ta yua hăng tơlơi kơtlăp ôh, yua hăng tơlơi phao kơtuang hlơi ôh, yua pơhiăp Yuan, yua bạo lực ôh. Samơ̆ ta nao hiư̆m pă hăng tơlơi găl. Ta anăm mưč ôh dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla đa lĕ khủng bố, đa tơ anai tih pap ñen, ta hmâo khủng bố. Mi kah ƀu lĕ tòa án tối cao Liên Quốc kah ƀu yap chấp nhận lĕ kơ ta mơnuih khủng bố. Pơ tăng Đêga ta pô, Jrai ta pô, Đê ta pô yơh, lĕ ta pô lĕ khủng bố. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo dlô ta, ta huă asơi či ƀơi ñu lui. Ta ƀu pơmĭn hă, hlâo ta pơhiăp. Ta hlâo pơhiăp ih ƀu lăng ôh hă. Ih thâo mơ̆ ƀing tơlơi Yuan djai anŭn, mơ̆ng pă Yuan, Yuan mơ̆ng ta hă, Yuan pă, Yuan mơ̆ng miền Bắc tih Yuan, Thanh Hóa, Nghệ An Yuan. Djai anŭn ƀu mơ̆. Năng ƀiă ñu djai, tơdah kâo pô tăm lĕ. Kâo sŏng, kâo hmâo tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, tơlơi hơgŏp tăm lĕ. Djai mơ̆ ƀiă ôh, 1000 kơnăp kah mơak ƀiă pran tăm ƀiă. Ƀing Yuan anai. Tui anŭn. Thâo krăn tơ yua tơ lĕ Yuan mă mă lŏn ta ƀu kiăng tah. Pơnah pơraih ñu anai čăk klăp đĭ Yuan, mĕt wa. Ƀing ih kơ hiăp kơ ƀuh čih anai ƀing mơnuih lah. Tơlơi đaŏ kăn thâo krăn tơlơi đaŏ, mơ̆ kơđi čar kăn thâo mơ̆ tơlơi đaŏ, đaŏ yơh. Hơget tơlơi đaŏ ñu kiăng. Tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kiăng pơdjai. Dăng ayŏng adơi plơi pla ta pô. Đa lĕ ƀuh ta đaŏ, đaŏ pơdjai mơnuih soh lah. Hiư̆m pă lĕ hmâo soh lĕ. Tơlơi đaŏ ih pơdjai dăng ană ƀôn sang ih pô ih soh. Ih pơdjai ƀing đaŏ ih soh. Pơdjai ƀing lŏn ala anŭn ƀing mơnuih klĕ dăp ƀing mă lŏn ala ih sang anŏ ih hmâo soh. Ih lăng lĕ wĕ hră phŭn dơ̆ng dih đưm đă hlâo dih. Yua hơget Ơi Adai hmâo brơi ling khan. Čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ñu pơdjai abih plơi. Ih lăng yơh, tơdah ƀing mục sư ñu tơdah lăng pơhiăp Ơi Adai ih thâo. Rơnŭk Dawid đưm ñu hmâo, yua hơget lĕ. Blah čar dih, blah čar anai. Yua hơget, yua mơ̆ng tơ anŭn yơh. Soh ƀơi anăp lŏn ala, lĕ dăng ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai, Ơi Adai brơi prai, Ơi Adai brơi. Ƀu djơ̆ mơnuih brơi ôh. Ta mơnuih, ta mơnuih, ta lĕ ôh kơ pap brơi, samơ̆ Ơi Adai mơ̆ng hrơi ñu brơi tuč lĕ ƀu thâo krăn pap ôh. Hrơi ñu rơmet lĕ rơmet yơh. Ta lăng, ta anăm brơi ôh lăng ƀing Yuan rŏh anŭn ayŏng adơi ta pô. Yuan rŏh mơ̆ ayŏng adơi ta ôh, kơnơ̆ng rŏh ñu kiăng pơdjai. Khă dah ih ngă ayŏng adơi čuh rơmen, čuh rơmô, čuh kơbao kơ ñu mơ̆. Ñu ih, ñu lăng ih, ayăt ñu đôč. Ñu kiăng pơdjai ih nanao. Samơ̆ ră anai ñu huĭ kơ Liên Hợp Quốc đôč. Ñu huĭ ayŏng adơi plơi pla tơ čar rơngiao đôč ñu huĭ. Tui kơ pô anŭn ủng hộ 100% tăm ayŏng adơi plơi pla ta ngă lơ 11 blan 6 thŭn 2025, 23 anŭn mĕt wa. Anŭn ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng sẽ bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang Đêga. Hlâo dih Yuan pia arăng cảnh báo đôč kơ Đảng Cộng sản Việt Nam đôč. Mơ̆ng anai pơ anăp Yuan ñu pô tăm yơh. Ngă tơ ñu. Čơrê ƀu hmâo ngă kơ ñu ôh. Anŭn kơ hmâo mơ̆ng plơi đa yâo lĕ tơm ñu krư̆ 100 čô lĕ, tơm 80 čô lĕ hiư̆m pă anai. Ƀu hmâo sa wă ñu ƀŏk. Mĕt wa khŏm tơm tŭ pơ Mi lui rah ñu kơ anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi čuă čơmưt kơ ôh. Ih ƀuh. Tơ anŭn lah krŭ mĕt wa. Ih ƀuh mơ̆. Hiăp thâo hiăp. Pơñik tơ ta hmư̆ pô lĕ anai khŏm ƀô̆ djai tơ tŭ wơ̆t tơ ñu kơnang ngă mă ñu. Anŭn lĕ ayŏng adơi plơi pla. Hiư̆m pă. Kơ ngă yua kơ hlơi lĕ. Anŭn, chính kâo pô yơh kâo ƀuh kâo hmâo bằng chứng song tăm Yuan lĕ. Mơ̆ng blung ƀơi lĕ ta hiăp hăng ta. Nao wơ̆t ngă mơ̆ ngă tơ ngă hiư̆m pă anai krư̆ hiư̆m pă. Ha sa ră keo anŭn kăn ƀuh lĕ lah mĕt wa. Kơ̆t ñu hmâo prăk ƀing dŏ mă bruă mơ̆ng Mi dih. Kơ̆t ñu ngă ih thâo mơ̆ hă. Ƀu ngă bruă ƀôn sang ôh, hmâo prăk ĭt yơh ană bơnai ñu, hmâo prăk ĭt yơh kơ dra. Mơ̆ lah. Ƀiă mơnuih dih thâo lŏ kơđi čar, tơ kâo dŏ pơ Thái anai. Kâo dŏ pơ Thái anai tŭm ƀing pơĭt, tŭm ƀing djru kâo thâo soh. Tŭm ƀing, tŭm kâo dŏ plơi pla kâo hiăp, tăm ƀing ñu plơi pla dih anŭn. Pơ anai ƀu hiăp kâo tah. Tŭm ƀing kâo mơnuih phrâo anai thâo hiăp kâo thâo djru kâo hmâo ia mơñum. Grăp blan. Yơh. Ayŏng adơi anŭn, mơ̆ng ayŏng adơi biă mă dŏ hơpŏh plơi anŭn, ƀu hmâo djru. Plơi mơnuih ƀu thâo gơ̆ ƀuh mơta pơ Thái anŭn lĕ tơnap tap anŭn tŭm pluh čô gơ̆ thâo djru. Rĭm blan kơ djru đa ia mơñum đa. Đa kơ anăm ƀơ̆ng huă đa kơ djru mơ̆ng rơngiao dih. Kơ ƀuh kơ tơlơi ta pơhiăp đĭ, ƀuh kơ tơlơi ruă ruê đĭ, kơ thâo khăp kơ pơyơr đĭ. Samơ̆ ƀing ñu hmâo dŏ mơ̆ng tơpul ôh, kơ dŏ pơ rơngiao đôč. Thâo djru đĭ kơ ta. Ih tĭng lah. Kơ ƀing ngă krŭ pơmă anŭn lĕ krŭ, ih krŭ, krŭ pơmơ̆ng đưm pơthưr ană ƀôn sang ur krao anŭn. Ha sa ră hruh rơngot, ha sa ră ngot hmâo lĕ, ta ƀuh lĕ. Tơ anŭn lah krŭ yang ană ƀôn sang. Yuan kơ ñu krŭ tơ anŭn Yuan. Anŭn kơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi yơh tơlơi ruă ruê. Tŭm ƀing djru kơmơi thâo, tŭm ƀing mă bruă kơ Yuan thâo, tŭm ƀing mă bruă kơ Yuan hmâo djru kơ ta ôh. Ñu djru kơ Yuan dih, ñu dih. Tuh prăk kơ Yuan dih, ană ƀôn sang tơnap tap, tleh tlan, tơnap ƀơi dŏ čư̆ čan anai, dŏ pơ Kampuchia, dŏ pơ Thái anai, hmâo pô lăng. Anŭn mơ̆ tơlah čun tơ anŭn mơ̆ ƀu djơ̆ kâo ruă ruê abih bang mĕt wa yang ană ƀôn sang hŏ kăp pap ñai abih bang tơ ih. Kâo ruă ruê đa số thành phần anŭn kâo thâo, kâo ruă ruê kâo hiăp mơ̆ng thun 2001 dih. Ñu ƀuh mơ̆ hmâo lăng lĕ kơmơi. Phrâo kâo dŏ pơ Thái anai kâo pơhiăp mă ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih kơ thâo hluh kâo, kơmơi dơ̆ng dŏ pơ Thái anai. Ih ƀuh. Tơpul thâo djru ră anai dŭm dŭm tơpul ih ƀuh. Tơpul ƀiă mơlan kơ thâo djru anai yơh. Tơpul ƀing kơ ƀiă mơlan ƀing plơi anai thâo djru kơ. Leh kơ čă ƀơ̆t lŏn dơ̆ng tơpul ƀăm čăm anai. Leh kơ hlâo dơ̆ng tơpul ayŏng Nhŭp anai thâo djru. Leh tơpul ƀing ayŏng Klưn anai abih bang ƀing gơ̆. Tơpul ƀing gơ̆. Ayŏng Wĭt kơ thâo djru anai, čô hơprăk, čô mơñum ia anai dih. Ƀing mơnuih pơkŏn tŭm kâo hiăp kơ tơ̆ng čreo mơ̆ hmâo djru lah. Anŭn ñu dŏ ƀôn sang.